wayang. Sakéwala wada minakadi silih sinunggil pinaka dasar agamané ané lakar dartayang mantra. Nama rupa Yadnya suci. Sané gumanti kauningayang titiang, kadartayang titiang né jani, ento wantah marupa yadnya. Sawiréh rikalaning I Déwa ngungsi genah Nusa Dawa, ngalgalalas ditu di jagat Nusa Dawa. I Déwa tusing ngamargiang yadnya. Kadi rasa canang asebit sari, ditu Déwa sing masih gumanti nglarang. Ento setané makada sahananing déwata nawa sangon sami gumanti brangti. Nah, né jani mawali manira nutus minakadi Déwa, mangda malih mawali ka jagat Nusa Dawané. Gumanti ngertiang minakadi jagat Nusa Dawané. Nah, sakéwala satondén Déwa ngawitin minakadi ngalgalalas ingetang pesan Déwa, mangda ja yadnyané gumanti katurang Déwa riin. Ané pinaka semalu Ni Déwa aturang, mangda bisa Ni Déwa maturang ri sajeroning sahananing buta kala buta kaliné. Pun pinaka katuning Déwa. Kadi subané puput minakadi yadnya lungsur. Nglanturin Déwa Gumanti ngaturang yadnya leluhur pinaka puja. Nah, ri suba Nini Déwa prasida ngaturang yadnya, pastika nyané sajeroning Déwa nabdab jagat Nusa Dawané, sida ngamolihang karahayuan, karahajengan makasami. Mungguing daging pawecanan Ida ring sisian-sisian Idané sami, uduh Paman, Paman pinaka sisian bapa. Nah, apang Paman ajak makejang sida nawang. Né jani bapa buin lakar mawali ka jagat Nusa Dawané, gumanti nabdabang jagat Nusa Dawa, Paman. Sawiréh bapa suba maan pawisik rauh ring Ida Hyang Pasupati, ring sajeroning bapa nabdab jagat Nusa Dawa. Paman lakar ngiring. Nah, aduh, nyén buka keneh bapa kéto. Nyén Paman ajak makejang kénkén minakadi kayun Paman. Sairing ring keneh bapané Paman. Lautang matur tekén bapa. Bapa ngidih tekén Paman ajak makejang. Lautang Paman matur, kapining bapa jani Paman. Keneh Paman. Sujati. pinaka kena kayun pamané ané sujati, ento ngaturang paman kapining bapa. Jalan itu kan. Inggih. Ring sampun puput minakadi Ida Resi Markandéya ngemedalang pawikan. Né mangkin nglantur lian sisian Idané matur ring linggih Ida ring sajeroning manah sisian Idané makasami wantah wiakti mangda kairing ring linggih Ida. Duaning saking riin sampun minakadi titiang masemaya becik kalawaning kaoné titiang wantah kairing ring palungguh Ratu. Duaning titiang pinaka sisian Ratuné makasami, ring dija ja Ratu mungsi titiang wantah gumanti kairing Ratu. Yadiastun ring sajeroning suka lan duka. Kéto masih idup matin titiangé titiang wantah kairing ring linggih Iratu. pinaka sisian Ratu Makasami, wantah wiakti gilik pateh tur lingkup sareng sami gumanti sairing ngiring minakadi pamargin Ratune. Titiang wantah wiakti sayaga ngiring inggihan inggih Maharesi ring dija ja Ratu gumanti malih.